37 37 37 Yolda Survoje 途中 O motosiklet ile gidiyor. Li motorciklas. Ta kai motoche qu. O bisiklet ile gidiyor. Li biciklas. Ta qi zixingche qu. O yayan gidiyor. Li piediras. Ta zouzhe qu. O gemi ile gidiyor. Li shipas. Ta cheng chuan qu. O botla gidiyor. Li boatas. Ta kai xiao ting qu. O yuzuyor. Li najas. Ta yuyung. Burası tehlikeli mi? Ĉu estas danĝere ĉi tie? Ĉu li vishema? Yalnız başına otostop yapmak tehlikeli mi? Ĉu estas danĝere sole petveturi? Duzi da bianche vishema? Gece gezmek tehlikeli mi? Ĉu estas danĝere nokte promeni? Vanshang chuqu sanbu vishema? Yolumuzu şaşırdık. Ni voyeraris. Women milula. Yanlış yoldayız. Ni estas sur la malgiusta voyo. Women zucuo lula. Dönmemiz lazım. Ni devas retroiri. Women bişu diotou. Burada nereye park edilebilir? Kie parkeblas ĉi tie? 这里哪里可以停车? Burada park yeri var mı? Ĉu estas parkejo ĉi tie? 这有停车场吗? Burada ne kadar süreyle park edilebilir? Kiom longe parkeblas ĉi tie? 这里能停多长时间的车? Kayak kayıyor musunuz? Ĉu vi skias? 您滑雪吗? Yukarıya teleferik ile mi çıkıyorsunuz? Ĉu vi suprenveturas per ski lifto? 您乘滑雪缆车上去吗? Burada kayak kiralanabiliyor mu? Ĉu oni povas lupreni skiojn ĉi tie? 这里能租到滑雪用具吗? 38 38 38 Takside En la taksio 在出租车里 Lütfen bir taksi çağırınız Bonvolu voki taksion 请您叫一辆出租车 Tren istasyonuna kadarki ücret ne kadar? Kiom kostas gis la stacidomo? 到火车站 要多少钱? Havalimanına kadarki ücret ne kadar? Kiom kostas gis la flughaveno? 到飞机场 要多少钱? Lütfen dümdüz. Rekte antauen mi petas. 请一直往前走. Lütfen buradan sağa. Çitie dextren mi petas. 请在这里右转. Lütfen orada köşeden sola. Tie ĉe angule maldekstren mi petas. 请在那个拐弯处向左转. Acelem var. Mi urĝiĝas. 我赶时间，急着呢. Vaktim var. Mi havas tempon. 我有时间. Lütfen daha yavaş gidiniz. Bonvolu veturi pli malrapide. 请您开慢点. Lütfen burada durunuz. Bonvolu halti ĉi tie. 请您在这里停车. Lütfen bir dakika bekleyiniz. Bonvolu attendi momenton. 请您等一下.
Hemen geliyorum. Mi tuj revenos? 我马上回来。Lütfen bana bir makbuz veriniz. Bonvolu doni al mi kvitancon. 请您给我一张收据。Bozuk param yok. Mi ne havas şanjmonon. 我没有零钱。Böyle tamam. Üstü sizde kalsın. En ordo. Konservu la şanjmonun. 就这样好了。这剩下的是给您的。Beni bu adrese götürünüz. Veturigu min al ĉi tiu adreso. 请您把我送到这个地址。Beni otelime götürünüz. Veturigu min al mia hotelo.请您把我送到我的宾馆。Beni plaja götürünüz. Veturigu min alla plaggio. 请您把我送到海边去。39. Tridecnau. 39. Araba arızası. Autopaneo. 汽车故障。Bir sonraki benzinci nerede? Kie estas la plej proksima benzinejo? 最近的加油站在哪里? Tekerleği değiştirebilir misiniz? Ĉu vi povas ŝanĝi la pneŭon? 您能把车胎换一下吗? Birkaç litre dizele ihtiyacım var. Mi bezonas kelkajn litrojn da dizel oleo. 我需要几升柴油。Benzinim bitti. Mi ne plu havas benzinon. 我的车没有油了。Yedek bidonunuz var mı? Ĉu vi havas kanistron? 您有备用油箱吗? Nereden telefon edebilirim? Kie mi povas telefoni? 我能在哪里打电话? Bir çekici servisine ihtiyacım var.Mi bezonas autotrenan servon. 我需要拖车服务。Tamirhane arıyorum. Mi serĉas riparejon. 我找汽车修配厂。Bir kaza oldu. Accidento okazis. 发生了一起交通事故。Bir sonraki telefon nerede? Kie estas la plej proksima telefono?最近的公用电话在哪? Yanınızda cep telefonu var mı? Ĉu vi havas kun vi poŝtelefonon? 您身边有手机吗? Yardıma ihtiyacımız var. Ni bezonas helpon. 我们需要帮助。Bir doktor çağırın. Voku kuraciston. 您叫医生来。Polis çağırın. Voku la policon. 您叫警察来。Belgeleriniz lütfen. Viajn dokumentojn mi petas. 请出示您的证件。Sürücü belgeniz lütfen. Viajn stirpermesilon mi petas. 请出示您的驾驶证。Ruhsatınız lütfen.Vian auto identigilon mi petas. 请出示您的行车证。Patlak var. Mi havas malŝvelintan pneŭon. 我的车胎憋了。